Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratina min Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala azwaji wa dzurriyyati wa ali baiti tabi'in wa lam tadin wa lam yaqul wa shahadu wa sallallahu alaihi wasallam. Ususun ila musannaf wa tawajjat ala sunnati ma sha'ani. Ila jamal mushamshahin wa sallallahu alaihi wasallam. Ila jamal wa al-marhumin. Allah yang qadisana wal jalla wa yuladul jannah ma yadu alaina min radhi wasran min ghairi mu'alim fi din dunya wal akhirati. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana billahi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa bikum amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-halatu salisa. Tining tengka nomor telok. Okay. Dari jemaah tawassul ke Nabi. Ya, nomor telok pertama. Tawassul dengan Nabi bektona Nabi kita ciptake akati tawassul Nabi Adam. Nomor 2 tawassul dengan Nabi setelah Nabi kak itu diciptakan dan masa hidupnya Nabi. Al-halatu salisatu tining tengkas nomor 3 atawassulu ing kak itu tawassul bihi kalaban Nabi ba'da mautihi selastaren sayatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayadullu maka nutuaki lidzalika deka disa tawassul bihi ba'da mautihi. Maapun apa barang rawasi arwedaki atau hadis rawasi arwedaki huda kama Tabrani Basri Imam Tabrani fil Mu'jamis Shaghir wal Kabir dalam kitab Al Mu'jamis Shaghir wal Kabir anna rajulan yahtalifu ila Utsman sangkuna setong orang laki rapana sangkuna setong laki dadi badal balamma rajulan pun apa atau berapa nasongkun setong orang laki ya talifu kalito ya talifu ayajiu aja habis pasal rajulillah Utsman bin Affan ada ke Utsman bin Affan ila Utsman bin Affan ada ke Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ridha Allah besar Allah anhu ada ke Utsman fi hajatin dalam setong masa setong kebutuhan setong tengkah setong kebutuhan lahu sekan di rajul fakana Utsman maka bada Utsman besar Utsman la yaltafitu kaditu ta'ala tole besar Utsman ilaihi daka rajul wala nanduru bantang ola tibatan gaula fi hajatihi bantang ngabas batan gaula fi hajatihi dalam hajat atau kebutuhan rajul falaki maka tabaki besar Utsman bin Affan Utsman bin Hunayf dak Utsman bin Hunayf Hunayf ni kebenar Hanif tiba setong orang laki aca habis dak ke Sidina Utsman bin Affan tanya tentang setong hajat. Tidak ada to oleh bi Sidina Utsman. Maka Sidina Utsman bin Affan tabaki ban sahabat Utsman bin Hunayf. Fasaka dzalika ilaihi fasaka maka ngatu-ngatu pasal rajul pasal laki kalisa ilaihi dak Utsman bin Hunayf. Adzalika dak kalisa halatu Utsman bin Affan. Tengkana Sayyidina Utsman bin Affan setalat ngolat dikasa ilaihi dak Utsman bin Hunayf itu baik kalau boleh dia laki karena tak yolatin tak letole Sayyidina Utsman faqala lahu Utsman bin Hunayf maqala maka adabu atau faqala maka matur lahu dak Utsman bin Affan Utsman bin Hunayf besar Utsman bin Hunayf oh benar faqala maka adabu lahu dak rajul kadisa dak orang laki kasa Utsman bin Hunayf besar Utsman bin Hunayf tidak tengah sambian al-midah atau ke tempat wudu fatawadda maka wudu asambian sumati maka kare-kare datang sambian al-masjid ke masjid tidak tengah sambian al-midah atau ke tempat wudu fatawadda maka wudu sambian
Sumati maka kare-kare datang sambian al masjid ada ke masjid. Fasolli maka solat sambian fihi dalam masjid. Rakaatain ini kedua rakaat. Tidak ni kebaik dah pun Utsman bin Hunayf. Munbean pun tak ibu dah bibi Utsman bin Affan, bi Sayyidina Utsman bin Affan. Kasang antar ke jeding ada wudu. Pas maringan di wudu kon mangkat ke masjid apa aja yang 2 rakaat. Sumakul maka kare-kare mau sesambian. Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahmah. Ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fayaqdi hajati. Ini kebiasaan saya sepakatin bi ulama ahli sunnah wal jamaah, ulama nahdlatul ulama juga begitu cara natawassul. Mari doa muntar ka astawali doa kan. Allahumma wasil sawab ma qara'na ila ruhil marhum Sairah wali Sairah ada nama ummi salah. Fillahu wa rahmu wa afi wa fa'al ukrim nuzula wa sima dakhala wa dubin. Ini ka Allahumma ij'al kubrahu Allahumma firlahu warahmu Allahumma la tarbina Allahumma adkhilhul jannah wa ali darajatihi. Mari ini terakhir pun mari ka ahli kubur kasa pas Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabiyyina Muhammadin nabiyir rahmah begitu. Ya Muhammad inni tawajjahtu bika ilai rabbi fayaqdi bihi hajati titik hajat apa. Ini kebiasaan. Menurut gampang ni as'aluka tuwajju ilaika bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bir rahmah. Langsung ya Muhammad inni tawajjahtu bika ta'ala nabiyyir rahmah antaqdiyah langsung antaqdiyah hajati bi isam. Ane ka Allah. Summa kul maka kare-kare maca sambian Allahumma dakal lafaz Allahumma oh Allah inni songgo nafti nas'aluka ditunjuk nafti kadakajunan wa tawajjahu ban ngadem abdi nilai kada kajunan binabina kalaban tawassul ka nabi betan kaula atau kalaban perantara nabi betan kaula betan nabi abdi Muhammadin rabbana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi rahmati rabb ajukan nabi rahmat atau yang kira pana nabi rahmat nabi kebelasan. Ya Muhammadu Muhammad inni songgo nabtina tawajjahtu ka ditunga abdina bi kadakajunan ila rabbi da kepangiran abdina ayagni hajati fayagdi maka dekanin basir rabbi hajati da hajat abdina ila akhirih warawa kita maturana abdina nyon ya Allah abdina nyon da kajunan ban ngadep da kajunan kalau bentelan tel Nabi betan kau sudah jengki kadi tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi kebelasan nyon teka aki hajat abdin ustaz begitu bah nyon teka aki abdin mele sepeda Ninja RX ni salah teka aki abdin nemu bekal lasan gak ditong letak nang ketibian atau teka aki ni salah baca aki padi abdin dari manok dan lain sebagainya. Bis itu tawassul nyaman. Fayaqdi hajati lahirihi wa rawaban riwayat al-Baihaqi wa Muslim al-Baihaqi wa Ibnu Syaibah tabani Imam Ibnu Syaibah isnadin sahihin kalaban sanad sahih. Lain mun tabun al-Mukarram ke Ilyas ini ka stretan dulur kiram dan karang jembak. Entar pas ka astana bengesepona pangkung toronan orang-orang raja ini bakun matur santar ke bangkone Makassar juk canambian ni ke wali juk jangan orang nambah ki badan panjenengan juk wali juk orang wali ni ke biasana manti tu ana juk absina tro mobil juk ngaki ke pangeran tergelar mau urusan ngaji abdina kan pun banyak sing ngaji ke ajunan juk tesantren ajunan banyak setiap abdina pun ngadelakin persen nama astana panjenengan mun ajunan wali bukti aki juk nah kalau milas minggu datang boleh kudu bah kamu mah keton tadi bengrabengan juk dia pun wali nah gitu karena apa karena orang yang si mate itu mau disebut oleh Allah itu odi itu maksudnya bisa mendengar adakah bunuh orang seodi
Bahkan bisa doaki kan. Banyak itu dalam hadis inna amalal ahya tu'radu ala asyair ala akrib ala abaihi wa asyairihi al amwat. Songkun kelakuan banyak orang makodi itu pepadeng dek kah bengesepon ben keluarga-keluarga saya pada mati. Nah, ingka nah khairon lamun kelakuan ni kefokus hamidullah maka mereka muji dak Allah. Jadi ahli kubur kudu muji dak Allah mun fokus nak boten. Lakon. Wa ingka na wa dalik. Nah, hamidullah wastabsyaru bihi bana pangrasa jemper. Wa ingka na wa dalik keban lamun coba kelakuan nak boten nah. Maka yaqulu mereka mengatakan Allahumma la tamuttahum hatta tahdiyahum. Ya Allah cek pemati aki nak foto abjin seperti dalam dunia secoba lah aku nak sampai ajun anak pareng itu tu dah kena foto abjin. Dan ni kan hadis ni kan natu aki cek ahli kubur kat disa Nabi selamat. Nah salah oning selamat tak selamat dah pekun oning bani tanpa aki perilaku kelakuan anak foto seperti dalam dunia. Tapi mau Muhammad selamat bisa parengen kesempatan kanggo ya doa aki seodi. Gitu. Makanya boleh sampean ni kah? Kita kencang antara kubur na bang sepon. Tahu sawo jauh gelu orang sepon gelu. Nah ke guru kurali begelu. Terus mereka ni kami salah kelar keselain mangkat keselain tak apa. Artinya mon ngereng tengkan ben adab aso tata krama setepat ni kan mestinya gulaban sampean kan asujud tejak saking asujud masema aja saking masema karena sepodi men kata bangun ke guru kada mari kini ke guru ke guru orang sepodi men ke pon lasdar ke guru saya semak kada ki guru dasar timin guru alif timin guru saya daruri timin saya pokok timin guru saya haji jak mau dalam sekunder dan reng sulfiki guru pesantren ini kejadian. Dan ternyata pengaruhnya besar. Boleh nyoba tibi cet molin ki muduk dengan loko nyolok boleh kenyai boleh kekain. Ceko tibi pas apa. Ki nakan-nakan lah kowe ngak kepate belek go. Ngak kepate melal. Ben minggu. Memang kan kalau boleh pon nabi ini. Nah, tapi itu pengaruhnya luar biasa itu. Pengaruhnya luar biasa. Walaupun itu Allah yang memberikan hanya melalui perantara doa para arwahil marhumin yang dikasih kesempatan oleh Allah untuk berdoa. Wa rawa benar riwayat Al-Baihaqi Basri Imam Al-Baihaqi. Wa Ibnu Syaibah bin Imam Ibnu Syaibah bisnadin sahihin kalaban sanad susah. Annan nasa daga songkuna manusa sawabahum ka ditompot kanto ngeningin atau betepahum dak kemerdekaan nas annan nas dak songkun orang-orang aswaba ka ditu tepe atau bahum ngeningin hum dak kemerdekaan nas kohtun pun apa laib masa pacekli fi hilafati Umar masa kepemimpin masa kepemerintahan Umar tambah fi hilafati Umar masa khalifah Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ridha Allah sallallahu anhu dak Umar. Faja makarabu Bilal ibnul Harsi. Faja makarabu Bilal ibnul Harsi basara Bilal bin Hars radhiyallahu anhu muka ridha sallallahu anhu dak Bilal. Rabu ila qabrin Nabi dak ke kuburna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ban matar basar Bilal istasqi li ummatika. Istasqi nyona kino canajunan Nabi. Ya ummati kakangku umat ajunan istasqi nyona kino cana ajunan li ummati kakangku umat ajunan fa innahum kana songkuna mereka ummatuka halaku kadintu ampun celaka ampun celaka fa'atahu Rasulullah fil manam fa'ata maka arabuhu Bilal bin Haris Pasal Rasulullah fil manami waktu asaren wa akhbar ban ngafaraki atau banyareta aki pasal Rasul dak Bilal bin Haris
annahum sanggon mereka ummatuhu yusqauna ka diteponi toronin ocan annahum sanggon mereka ummatuhu yusqauna ka ditoronin ocan nika setong bekto emasan Sayyidina Umar bin Khattab khalifah nomor 2 umat Islam nikah capok pacakli capok laib karena sebab tak ojan sekali tidak ada kutumbuhan sekali. Akhir pas acabis dekas takus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah pas mator dek ke nabi doaki nabi umat ajunan doaki Nabi Muhammad doa ajun umat ajunan karena mereka ampun makin ngadepin bahaya maka akhirnya gara-gara taojen akhirnya Rasulullah rabu dek kemimpin Bilal bin Haris ben apareng ngoning je mereka bakal apareng ngojan. Ini berarti kan tawassul dek Allah doa dek Allah menggunakan tawassul Nabi Muhammad. Nah, wa amma jawazu tawassuli bi wairin nabi ini kebon telot tingkat. Tawassul dek ke Nabi sebelum Nabi lahir ilakonin Nabi Adam. Tawassul dek ke Nabi pas bektona Nabi pun bedeng alam tunya ban odin banyak para sahabat juga melakukan begitu. Nah tawassul lebekton Nabi Seta banyak juga para sahabat melakukan itu. Wa amma jawazu tawassuli maka ban ana pon tining kengeng tawassul biwairin Nabi kalaban lain Nabi sallallahu alaihi wasallam minal auliya dan banyak para wali wasolihin ban orang-orang soleh. Fa yadullu lidzalika maka natuaki lidzalika kangkui kadisa atawassul biwairin Nabi maupun apa barang rawasi riwayat huda kemah Al-Bukhari bersama Imam Bukhari fi sahihi dalam kitab Sahih Bukhari Sahihul Bukhari ada Anasin dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Allah anhu ka Anas bin Malik an Umar bin Khattab dari Sayyidina Umar bin Khattab kana bada idza kuhitu kana bad kelakuan idza kuhitu ka ditu tatkalana pelai mereka idza kuhitu lamun pelai mereka istasqa maka minta ojan besar Umar ibnul Khattab bil Abbas ibni Abdullah kalaban tawassul ke Abbas bin Abdullah Bil Abbas bin Abdullah Abdul Muttalib kalaban tawassul ka Abbas bin Abdul Muttalib faqala maka matur basara Umar ibnul Khattab Allahumma inna kunna natawassalu ilaika bi nabiyyina fataskina wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyyina faskina Allahumma ya Allah inna sa'ungkun abtina kunna ka ditobada abtina tawassalu ka ditawassul abtina ilaika daka ajunan binabiyina kalaban nabiyina abtina Muhammad pataski maka parengin ocan sambiana ajunan daka abtina ya Allah jawabuna Umar gila kan Umar tawassul ngakui Nabi nah Nabi melalui Bilal bin Haris pas entar kastu kustagenya Nabi atau Rasul ngakui Nabi angkui nyono ki ojen bas akhir pas Umar tibi Umar ngakui pamannya Nabi ternyata Abdullah dan Sidina Abdullah ya Allah abdina tawassul ka ajunan ngakui Nabi na ajunan Nabi Muhammad maka ajunan apareng ojen wa inna ban songkon abdina natawassalu ka ditawassul abdina ilaika daga ajunan bi ammi nabiyina kalaban atawassul kalaban paman nabi nepeten kaula setaja paskina maka anorona kino cena junanna dekaptina dimin abtina tawassul kui nabi na ajunan maka ajunan apareng ocen mangken abtina tawassul ka ajunan ngakui paman nabi ajunan paskina apa paman nabi abtina paskina maka paring ocan ajunan dekaptina qala ada bu basara Umar bin Khattab fayusqauna maka paring ocan mereka
Wa qala Umar bin Adabu pesan Umar radhiyallahu muka ridha Allah anhu kepada anhu da Umar bin Khattab lama istasqa ambon minta ocan besar Umar bil Abbas kalaban tawassul laka Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib Straitan Abdullah bin Abdul Muttalib radhiyallahu muka ridha Allah pesan Allah anhu da Abbas. Ya ayyuhan nas, napa sih buat Sayyidina Umar? Sambon minta ocan angkui tawassul dekat Sayyidina Abbas. Jadi bisa sampean kalaban merokan ke Bashir Gusteh almarhum ke Bashir Allahumma yarham kalaban ke barokan ke almarhum ke Eso. Kalaban merokan almarhum ke Habibullah Rais kalaban ke barokan ke Harir misal Al-Mukri. Anu betaka aki aja daptin udah bocan aki lingkungan kak ditu Gusteh. Kangkui demi kenormalna sandang ben pangan serta kebutuhan pokok masyarakat itu dalam rangka nikah aki ibadah ben berjuang dalam agama ajunan fokus nih doanya taro kun makanya ngetibi ya ayuhan nas manusia banyak manusia inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana kadito bade bas rasul ya ra kadito mulati besar Rasulillah Abbas ka Sayyidina Abbas mada kebarang ya ra sing ngolatin mada kebarang ya ra sing ngolatin al waladu besar anak lil walid gede karo orang sepona lil walid gede karo orang sepona faktadu maka noro asamian kekapi bihi kalaban Rasul ammihi dalam paman Rasul al-Abbas ropana Sayyidina Abbas wattakhadhu banatati yakin ban kakapi udah ke Rasul wasilatan da ka perantara ilallah da ka Allah taala ini kita pun Sayyidina Umar sambona Sayyidina Umar nyo angkut atawassul minta ocean ka Allah tawassul angkut paman Nabi maka Sayyidina Umar ceramah dekat para masyarakat, para umat waktu kenikah masyarakat. Orang-orang Rasulullah kak dito pengabas dekat pengolatin dekat Sayyidina Abbas paman ponakati ngolat anak-anak kene dekat yang sepol. Maka ngiring sampean dekat Rasulullah ban pamanah Rasulullah iki kak dito Abbas bener tetiakin perantara dekat Allah sampai. Intaha al-mawahibul ladunniyah lil Qastolani kitab Al-Mawahib Al-Ladunniyah lil Qastolani. Wa fi'lu Umar ban tining kelakon Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ridha Allah besar Allah anhu da Umar hujjatun iki kaditu alasan atau berdasar liqaulihi atau hujjah liqauli kan didhawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah sungkuna Allah ja'ala kaditu atatiaki besar Allah al-haqqa ka perkara hak ala lisani Umar atas lisan Sayyidina Umar wa riwadaki hudaka hadis al-Imam Ahmad wa Tirmidzi wa basar Imam Ahmad wa Tirmidzi. Dawun Sayyidina Umar begitu. Dawun Sayyidina Umar tadi itu dadi hujjah. Napa bolan karena Nabi adabu innallaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar. Allah tetiaki keleresan da kalesan Umar. Ced ungguan. Waktu tentara Islam gak ditubuh nang Syam waktu kenikah Nabi tak keliru. Perang melawan pasukan kafir. Sayyidina Utsman dan Sayyidina Umar berada di Madinah atau panah khutbah ya hari Jumat tentara Islam sedang Islam cek jauh kurang langkung 4 jam cek saking makan ini kebun terdesak oleh musuhnya maka Sayyidina Umar ini kemudian nang khutbah dan nang masjid nang Madinah padahal jauh kurang lebih muncul saking pesawat kutu 4 jam al-jabal ya sariyah al-jabal sariyah ketua pasukan, pemimpin pasukan, kebu pasuk negeri kapi ke gunung, ke gunung, ngaleng ke gunung. Padahal yang Madinah bisa tahu ke kondisi sebenarnya Syam. Ini kan wali Sayyidina Umar. Maka Rasulullah adabu innallaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar. Wa qala wa natabu besar Sayyidina Umar besar Nabi fi haqqi dalam hak Umar. Lau kana ba'di nabiyyun lakana Umar lau kana cesa saking abada ba'di kan itu semarin beten gaul nabiyyun pun apa nabi lakana maka bada besar Nabi Umar yang kika dito Umar atau lakana maka bada Umaruh besar Umar kan ini harkat nasab lakana maka bada besar Nabi Umar yang kika dito Umar
Rawa riwadaki udaka hadis al-Imam besar Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Imam At-Tirmidzi wal Hakim fil Mustadraki wa Imam Al-Hakim fil Mustadraki dalam kitab Mustadrak an Uqbah bin Amir dari sahabat Uqbah bin Amir Al-Juhani radhiyallahu muka ridha Allah besar Allah dak Uqbah bin Amir. Cuk saking dawuh Nabi itu. Cuk saking kemarin kok ribut Nabi ya Nabi jadi Umar. Warawa benar riwayat At-Tabrani besar Imam At-Tabrani fil Kabir dalam kitab Al-Kabir an Abi Darda dari Abi Darda radhiyallahu muka ridha besar Allah alaihi dak Abi Darda sallamah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kadit ada Abu Besar Rasul iktadu billadaini min ba'di iktadu noro asambian ke kapi atau baga bayi pemimpin sambian ke kapi ngiring sambian ke kapi billadaini kalaban dua orang min ba'di sisi lastare dan kaulah Abi Bakrin roban Abu Bakar wa Umar roban Sayyidina Umar naik apa menureng siat anda dan Abu Bakar, Umar ni kata anda, Osman tak anda, senda ke saya, kiki cuma ke Sayyidina Ali. Dan mereka ni keyakinan bahawa sepantas akan Nabi Muhammad Rasulullah sampun saya tengki Sayyidina Ali. Selain tak pantas kan, ben tak bertahak kan, dolim, oh jauh orang Asia. Padahal Nabi ni kan tibi ada bu itadu billadaini min ba'di Abi Bakrin Umar. Tapi ni riwayat bani orang Syiah mesti saya perawil. Nora ban kekapi dia kedua orang saya berde semarin sengkok yaitu siapa Abi Bakar bin Umar. Fa innahuma karena seongkona kedua nahablullah engki ka ditotalen Allah. Al mamdudu se iolor se pelanceng. Umar bin Abu Bakar debun Nabi adalah ikatnya Allah. Tambar Allah saya pelanceng siolor. Waman bantining sapa orang tamassaka kak dinto waman bantining serok pasera orang tamassaka kak dinto katekuan mesanaman bihima kalaban kedua Abu Bakar bin Umar. Maka tamassaka makong kuambon katekuan pasera orang bil urwatil wusqa kalaban tali koko tali kuat seteku lam viso mahalita ada pun apa pekean kak dinto maujud lam bisa mahali tak ada pun apa peka kat itu maujud lahai kan di urwatul lusqa. Jadi mon umpama Abu Bakar nikah ben Umar nikah toroen maka pada ben norok kata alen Allah si olor ben tak pernah peka benten. Antara Abu Bakar ben Umar nikah saling menyempurnakan. Bekton Abu Bakar itu khalifah banyak tentara Islam umat Islam seteh para sahabat seteh gara-gara norok perang Yamamah membela memerangi kelompok murtad, memerangi kelompok-kelompok setan dak majar zakat, memerangi kelompok-kelompok sing ngaku nabi akati Musailam membanjakan janah. Maka Sayyidina Umar bahan diide ka angkui ngumpul lagi Al-Qur'an, tak kau bahan Al-Qur'an tak ada. Gara-gara mateh si hafal. Abu Bakar dibunuhin asal tak setuju, kita setuju pas sampai makan nikah jadi kebagusan. Begitu. Dia antara Abu Bakar dengan Umar. Ini kan luar biasa. Nah urusan tarawih juga sama. Abu Bakar ki biasa ki. Para sahabat ni ka bojong bang sebang, nangiraman bang sebang berarti saya masjid. Nah emasan Sayyidina Umar, mak katon nyaman di pokok-pokok bongpol bi Sayyidina Umar nangi masjid. Kelaban ngangkat Imam Ubay bin Ka'ab. Akhirnya bah nyaman terus dak budi. Nikah Abu Bakar Umar nyempurnaki napa sebiasa saya terjadi di masa Rasulullah dan Abu Bakar. Wa inna mastasqa Umar ben percaya mananya prehojan nyon ojan atau banyak prehojan Umar besar Sayyidina Umar radhiyallahu mukarrida Allah besar Allah anhu da Umar bin Abbas kalaban Sayyidina Abbas radhiyallahu mukarrida besar Allah anhu da Abbas walam yastasqi ban tanya prehojan besar Umar bin Nabi kalaban Nabi sallallahu alaihi wasallam liyubayyana kan ko ya jelasake besar Umar linnas dak manusia dak orang-orang jawaz al-istisqa ida kakenge nganyo preocan min tatorono can miwairin nabi kalaban lain nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna dzalika ban saung kana hadis la haraj ka ditu tak ada pun apa kesulitan atau betusah isah kesalahan jawaz wa inna dzalik ban saung kana hadis istisqa miwairin nabi la haraj ka ditu tak ada pun apa betusah atau kesalahan ka ditu mawujud.
Jadi Sayyidina Umar nika kan minta tolong ke Rasulullah kan ibektono masa Sayyidina Umar kan Bilal bin Hars sentar kastan Rasulullah. Nah, mun Sayyidina Umar tibi, Sayyidina Umar nyon doa aki akabai tawassul dekat Sayyidina Abbas benika Nabi Muhammad. Nah, ngapa tuh cuna Sayyidina Umar nika bata ke Rasulullah padahal orang si pertama kali koko ben keras kangkui adam pingin ben abela Rasulullah. Abela Islam Sayyidina Umar nika. Tapi mata tawassul ke Nabi kangkui nutuaki ajelasaki dak gule ben sampeyan bahwa boleh kita bertawassul kepada lainnya Nabi kan seperti yang saya katakan riberin tawassul ni kepada telok. Berarti tawassul kalaban orang pangkat orang sipekus ya junepon Allah. Nomor 2 berarti tawassul kalaban orang sipekus ya jun Allah. Berarti tawassul bidzat berarti orang yang sipekus ya junepon Allah. Yang kedua tawassul kalaban kemuliaan orang atau tawassul bisifat. Saya nomor 3 berarti tawassul kalaban kelakuan bagus tibiin berarti tawassul bil a'malis sholihat begitu. Tawassul bidzat berarti kita tawassul ke orang saya kemulia bisifat kelaban kemuliaan. Nah oleh wa dalilu jawazi tawassul bantining dalil kenging tawassul bi wairihi kalaban lain Nabi aidan hale boleh maka itu barang dukir saya sebut pun apa mafil ajwibatil makkiyati dalam kitab al ajwibah al makkiyah naklan hale nokel hale anokel ay mangkula ay nakilan maksudnya itu ya wa iyakuna jamidan muawwala kan begitu ayyakuna jamidan muawwala. Jadi mun jamid hal itu kau tuh harus ditakwil kepada mustaq. Nah naklan hale anokil ay nakilan an minhajis sa'adati dari kitab minhajus sa'adah. Qala Abu Basrah ya musannif kitab al-ajwibah al-makkiyah. Qala Abu Basrah Nabi sallallahu alaihi wasallam tawassalu bi wa bi ahli baiti ila Allah tawassalu atawassul ban kakapi bi dak kasengkok Abu Nabi bi kalaban sengkok wa bi ahli baiti ban kalaban keluarga compok sengkok compok ten gaula tawassalu atawassul ban kakapi sampean kakapi bi kalaban beten gaula wa bi ahli baiti ban kalaban keluarga compok beten gaula tawassul ka kami ila Allah dak Allah. Saya nggak tawassul ni tel antel atau beanteh atau betangga kangkui nucu dekah Allah dalam rangka minta apa saya kebuto. Dia akabai tel antel, akabai andalan, akabai pengada. Ni kata tawassul. Kangkui napa? Malai cepet kabulah terima na doa atau betan pentan abe dekah Allah. Fa innahu maka songgunah tawassul la yuraddu kadito. Fa innahu maka saungkuna kelakuan la yuraddu kaditu ta bekali tola mutawassilun apa orang tawassul pasero orang saya tawassul bi kelaban beten gaul dawuh Nabi wa bi ahli baiti ban kelaban keluarga beten gaul ila Allah dak Allah wa naqala jadi tak kare tolak ni kena tuaki wa bi ahli baiti ini kan tuaki cak tawassul bi wairi Nabi kengeng ti Nabi ada bu tawassalu bi bana ke bayi tawassul kalaban ngakui sengkok bobi ahli baiti ban lainnya sengkok yaitu keluarga sengkok ni kan utuaki muataki Sayyidina Umar kala wana qala ban ngotib Ibnu Jama'atin pasal Imam Ibnu Jama'ah fi kitabih dalam kitab Ibnu Jama'ah unsil muhadarati rawana kitab unsil muhadarah ngotib an Ali bin Maimun dari Ali bin Maimun qala Abu Basr Ali Sami itu merang batan kaula Syafi'i ada ke Imam Syafi'i radhiyallahu mukarrida Allah besar Allah anhu ada ke Imam Syafi'i yaqulu kaditu ada Abu Basr Imam Syafi'i Sami itu Syafi'i ya yaqulu sami itu merang batan kaula Syafi'i ngiding batan kaula Syafi'i ada ke Imam Syafi'i yaqulu hali ada Abu andalika yaqulu hali ada Abu Basr Syafi'i tabun Ali bin Maimun tun gula ngiding Imam Syafi'i kak itu ada bu ini napa ada bu nah ini la tabarraku bi Abi Hanifah ini seongkono batan kaula la tabarraku kak itu nyopre baraka batan kaula bi Abi Hanifah
kalaban Abu Hanifah, kalaban tawassul dek Abu Hanifah, waji uban datang batan kaulah ila qabrihi dek astana Abu Hanifah fi kulli yaumin saban-saban are zairon hale kunjungin hale aziarah. Imam Abu Hanifah kurun Imam Syafi'i tapi tak jepo Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bektuna aku ruda ka Imam Abu Hanifah sobung pun Imam Abu Hanifah. Titi aku ruda ke murid Muhammad bin Ibrahim Asy-Syaibani. Lai bektuna masemak da ka Imam Abu Hanifah, aku ruda ke murid Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i mana bi bade keputuan langsung tar ka astan Imam Abu Hanifah, ke guru besar aja saat. Wa aji uban datang betan kau wilayah qabrihi da ka kufurna da kastan Imam Abu Hanifah fi kulli yaumin zairan hal aziarah fa idza uridat maka lamun tanpa akili da kebetan kaula hajatun pun apa dua hajat sallaitu maka salat betan kaula rakaat ini da dua rakaat wajib tu banda datang betan kaula wa sa'altu ban min tabetan kaula Allah dak Allah minta al hajat tidak kebutuhan indahu setina Imam Abu Hanifah. Fama tab'udu anni hatta tugda fama tab'udu maka tak cewu pun apa an hajat anni dari beten kaula hatta tugda sehingga nek kabul hatta tekanin hatta tugda sehingga nek tekanin pun apa hajat mereka nikah kita Abu Ali bin Maimun ulah mereng ngidingaki Imam Syafi'i kali itu pernah debu bahwa beliau biasa mudud barokah tabarruk dek astaipun kurun Imam Abu Hanifah. Ana apa bolana ibektun Imam Syafi'i kali itu andi kebutuhan di hajat di kesusahan beliau langsung tar kastan kurun apa. Pas atawassul deka kurun Imam Abu Hanifah. Adua pas ka Allah maka debun Imam Syafi'i mereka nikah langsung ta'abitan bi Allah ya tekanin dan nikah indah ning montar ke guru bang saya wa qala Ibnu Hajar wa natabu basri Imam Ibnu Hajar fil khairatil hisani dalam kitab khairatul hisan kana al Imam Syafi'i bada basri Imam Syafi'i ayyama huwa bi Baghdad kana badal Imam Syafi'i basri Imam Syafi'i ayyama baktu are-are di hari-hari huwa setidingga di Syafi'i bi Baghdad dan kika ditoba dengan negeri Baghdad Irak ya tawassalu ho barakani ya tawassalu kaditu tawassul basarana Imam Syafi'i bil Imam Abi Hanifah tadaka Imam Abu Hanifah bil Imam Abi Hanifah takalaban Imam Abu Hanifah radhiyamu kumurida Allah subhanahu anhu daka Imam Abu Hanifah yaji'u hale rabu hale datang basar Imam Syafi'i ila dharihihi daka astana Abu Hanifah daka kopurna Abu Hanifah fa yusallimu maka ngolok salam basar Imam Syafi'i alaihi daka Imam Abu Hanifah ya tawassalu bana pati tawassul akabai perantara pati perantara basar Imam Syafi'i Allah taala daka Allah taala bihi kalaban Imam Abu Hanifah fi qada'i hajatihi dalam nekani kebutuhan Syafi'i fi qada'i hajatihi dalam nekani kebutuhan Imam Syafi'i begitu Imam Syafi'i lakon ni kedebun Imam Ibnu Hajar ni ngomong reda Ibnu Hajar nah murid dah jadi Imam Syafi'i empat tepan ruwet pak tepan di kebutuhan pantar kastan guru apa ning Baghdad ning Irak kan ning Irak ning Imam Abu Hanifah ni murid kurun Imam Abu Hanifah kan Aswad bin Yazid An-Nakhai. Nah, apa Amir bin Syarahil Asy-Sya'bi. Kurun Amir ini ke berarti Aswad bin Yazid An-Nakhai. Kurun ini ke boleh Abdullah bin Mas'ud sahabat Rasulullah. Kurun Abdullah bin Mas'ud ki Rasulullah. Ini ke dari Abu Hanifah. Dari Imam Malik kan kurun Imam Malik kan Ibnu Syihab Az-Zuhri. Kurun Ibnu Syihab Az-Zuhri atasna boleh Sa'id bin Musayyab tabi'in. Sa'id bin Musayyab atasna boleh pas Anas bin Malik. Anas bin Malik ni sahabat Anas bin Malik asa perawi hadis juga banyak kan. Mereka ni kan ki Rasulullah. Berarti luar biasa. Ni ke Imam Syafi'i tawassul ka kuruna. Wa yatawassalul Imam Ahmad bin Hanbalin. Namun santri sedugiri cerita nih. Baru setong santri cerita sedugiri ini.
kiba dena punten pun kiba dena almarhum Allahumma yarham ke besar ke Hasani besar ke Hasani pula semarin ke Holil nah beda santre cerita negara itu dapat bekto tugasan bekton muduk tahun ini perintah ngerti karena wajib tugasan nih kan akhirnya terpaksa tugas tapi sebelum tugas ngaji kastan ke Holil Sidugiri dapakah di tempat tugasan pahbi masyarakat di pokon mulang kita susah karena si tahun ini apa sekali akhirnya pas atawassul terus dekat ke Holil Sidugiri jadi sebelum memulang ternyata hari Rabu beliau sebelum memulang Rabuin ibu ulang nah sama nih mulang ulang ke pokon tahu karena ke Holil itu katanya ke Holil riwayatnya ke Holil Sidugiri masyhur kalaban kiai atau ulama sibis mendapat ilmu sejam kayak benging tungingan kun ilmu nama boy kur banget teh wah nyaman gitu kan nah mangkan biasa sampai mana tawassul kasih gujek mungkin tawassul gujek nah kalau ulama sing aran kitab tawassul tak masalah mun sebiasa mian tak usah jauh ke Syekhona Holil kan pun ahlul ilmi beliau salah wali ahlul ilmi mari kenika ke Hasyim Asy'ari, mari kenika ke Gus Dur ini kan luar biasa juga tawassuli gini pun. Bahkan banyak masyhur riwayat-riwayat kiai-kiai mudah bu mentro teka hajat. Kira Fatihah benar tawassul ke Gus Dur insyaallah cepat teka hajat. Abdurrahman Wahid. Itu pun orang-orang sebiasa aja habis yang ke guru. Wa yatawassalu bana fati tawassul al-Imam Ahmad basar Imam Ahmad bin Hanbal bi imamina kalaban imam beten gaula Syafi'i rawan Imam Syafi'i kurun cet Imam Ahmad bin Hanbal kan murid Imam Syafi'i murid Ahmad bin Hanbal ni kapon Abu Daud Adz-Dzahiri Ibnul Qayyim Al-Jauzi ni Ibnu Taimiyah Ibnul Qayyim Al-Jauzi mereka ni kan ki nikah Muhammad bin Abdul Wahab, Ibnu Utsaimin, Muhammad bin Bas, terus ada bapa. Orang-orang Wahabi kasa. Walaupun cangkekna ke mazhab yang 4. Birobani ceritaki anna ahlal Maghrib pun apa songguna penduduk Maroko, penduduk Maghrib. Idza kanat kadito lamun badalahum kadito ikan di mereka ahlul Maghrib hajatun pun apa hajat. Ya tawassaluna maka tawassul bersama mereka ahlul Maghrib ila Allah ka Allah bil imam Malik kalaban sebab kalaban Imam Malik walam yungkiru banta mungkirin hudaka tawassulu ahlil Maghrib bil imam Malik atau tawassulu Imam Ahmad bin Hanbal bi Imam Syafi'i enten ngene kuwi walam yungkir banta mungkirin hudaka tawassulu ahlil Maghrib bil Imam Malik al Imam Syafi'i besar Imam Syafi'i bal saddaqa bali al Rasaki besar Imam Syafi'i hum da mereka ahlul Maghrib fihi nang dalam tawassul ana pemata mungkin Imam Syafi'i karena Imam Syafi'i kan termasuk murid Imam Malik. Nah, guru langsung ke Imam Malik Imam Syafi'i. Tapi ngapalagi ke tempat dimin ke tapi Imam Syafi'i Imam Malik papal dimin moto guru ngadep ke Imam Malik. Kita usah ngaji. Pakun ni paling ijazah doaki sangwen rong ale guru bah yaman. Aku baudat. Wa qala al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili banatabu besar Imam Abu Hasan Asy-Syadzili ni kepungana tasawuf ban tarekat sedatang depak ke Indonesia apa Qadiriyah Naqsyabandiyah atau Thariqah Syadziliyah doa-doa tahlil-tahlil di antaranya kasakan pungkan dari Imam Abu Hasan Asy-Syadzili qaddasa muka-muka nyuciaki Allah besar Allah ruhahu daka Abu Hasan Asy-Syadzili nika Nabi takelo guru sukses guru terbesarnya guru terbesarnya Imam Ibnu Athaillah sinulis hikam itu Nabi takelo mangka lahu ilallahi hajatun mantining saira orang kanat kaditu badalahu kaditu ikan iman
ilallahi daka Allah hajatun pon apa hajat pon apa kebutuhan wa arada banakar pasreman qada ahad kana kanin hajat falyatawassal maka becek akabe tawassul basara man basara orang ka disa ilallahi daka Allah taala bil imamil Ghazali kalaban Imam Ghazali Imam Abu Hasan Asyadili cukan ahli toriko pendiri toriko atau muara setajana atau berujukan setajana torikot masuk toriko Naqsabandiyah, Qadariyah, Syadiliyah khususnya toriko Syadiliyah kiki madabu siapa-siapa orang andi hajat di kebutuhan pastro lekas kabul bi Allah lekas petaka bi Allah coba tawassul ke Imam Al-Ghazali radhiyallahu rida Allah besar Allah anhu ke Imam Al-Ghazali mun as'ad nikah as'ad sukarajan nikah tawassul sebiasa nikah khususnya pun dalam maca selawat mau selawat beliau ke Balyan bin Malkan sebutnya Balyan bin Malkan ini kakaknya malain asma lain dari Nabiullah Khidir alaihissalam jadi mau selawat Khidir kasa sallallahu alaihi Muhammad mesti selawat apa teh ada ke Rasulullah ada ke Balyan bin Malkan nah kias wa qala al-Imam al-Ghazali banatabu basir Imam al-Ghazali bani Ghazali kan toki rahimamuka billah suhodak Imam al-Ghazali Allah basir Allah wa nafa'a ban muka pareng kemanfaatan basir al-Ghazali nada kebatan qaul istajbi bihi kalaban ilmu Imam Ghazali man yutawassalu wa yutabarrak sabira orang mantining basir orang yutawassalu kadito tetiaki tawassul basir man wa yutabarraku ban esopre baraka basarman fi hayatihi bakta odin man yutawassalu maka bakta yutawassalu maka bekal tawassulin basarman wa yutabarraku ban bekal esopre barakana bihi pona pekalaban man ba'da mamatihi salastaren sayatan man ba'da mamati salastarina saya tanaman tadi kebon dabun Imam Ghazali mungkin odin pon banyak orang nyepre barokah maka beton setan bakun badan nih wadu kirobane seputaki badan kan banyak orang seno kalaban kemulja neki anu kak disa abdin gusteh nyon petaka aki hajat abdin gusteh kalaban trejer kiai anu kak disa ya junai pon ajunan petaka aki hajat abdin bisa kasa cepet Wadu kirobin sepudaki anil arif billahi qad biddairati Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani wadu kiroban disebut anil arif dari orang si arif orang si auning billahi daka Allah qad biddairati kutub setong daerah ketua na setong daerah sekocak qad biddairani ketua na wali setong daerah Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rawaban Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki nulis kitab Tambihul Mutarrin Abdul Wahab Asy-Sya'rani Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu rida Allah besar Allah anhu daka Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani anna ba'da masyayikhi saungkuna sebagian kuru-kurun Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani yaqulu kadita tabu besar ba'du masyayikhi napa tabun ba'du masyayikhi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani Innallaha sangkun Allah Ta'ala yuwakilu kadita pati bakal basir Allah bi qabri kulli waliyin kalaban bi qabri kulli waliyin kupurna sapan-sapan wali ai fi qabri kulli waliyin Innallaha Ta'ala sangkun Allah Ta'ala yuwakilu kadita pati bakal basir Allah bi qabri kulli waliyin kupurna sapan-sapan setong wali aga bae bakal malakan dak ke malaikat yakdi sebisa nekanin basir malaikat hawa ijaman dak ke banyak kebutuhan orang tawassal saya tawassul basarman bihim saya tawassul basar orang bihim kelaban mereka qabri kulli waliyin bihim kelaban mereka kulli waliyin jadi dabuna Abdul Wahab Asy-Sya'rani dabun kurun Abdul Wahab Asy-Sya'rani Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani kan ko cawalin sing ngarang kitab anu kak disa Tambihul Mutarrin saya lakoi kutib ke Musli Adnan gadis ben nengi selawat di berin kasa tentang anu ka virus taun la ilaha nengi bacaan kasa doa la ilaha illallah amanun minat taun terus diantaranya Sayyidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani kan
bahwa tebun sebagian kuruna beliau tebun Imam Abdul Wahab Asy'arani ini kemetebu Allah nikah apa ti setong bekel malaikat nengi kopurna saben-saben orang beli sebisa nekanin hajat orang saya tawassul kalaban gadisa kalaban orang beli ke nikah setong malaikat maksud saya ngibaaki dak Allah sunan nampel misalnya kan setong beli di Allah gak sah apa di bekel malaikat nengi astaga disa saya nyatat ban mukumpul setuju hajat ban keputona orang-orang siazir gak sah pada kajunan epon Allah nah hari bate bi Allah kama wa qaati lana tep dari kepona pagadisa taukil akabai bekel lil imam Syafi'i kan Imam Syafi'i wa sayyidati Nafisa ban sayyidina Nafisa wa Sayyid Ahmad Al-Badawi ban Sayyid Ahmad Al-Badawi ban Sayyid Ahmad Al-Badawi radhiyallahu ridha Allah besar Allah anhum dak mereka Imam Syafi'i Sayyidina Nafis Sayyid Ahmad Al-Badawi ajmain sedajan wa rawa ban riwayat Ibnu Sunni basir Imam Ibnu Sunni an Ibnu Mas'udin dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ridha besar Allah anhu dak Abdullah bin Mas'ud qala tabu besar Ibnu Mas'ud qala Rasulullah Abu Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idam falatat lamun lepas dabatun pon apa keban ternak idam falatat lamun lepas dabatu ahadikum pon apa keban ternaan salah setonga sampean kakapi deubun nabi lepas e ka emah bi ardi falatin neng etana tandus etana kereng etana gersang fal yunadi ibadallah maka becek manggil sampean kakapi fal yunadi maka becek manggil besar ka di saat ai bitawassul fal yunadi maka becek manggil besar ahad ai bitawassul ibadallah ida kebanyak kebulan Allah tidak boleh nabi mon pian ben wan nembi atau bagaimana uanan pabit abid buruh muannah Paning istong tepat kini keburu, patai pangkim, pian pas ngocak pa atau wasul ka, sandi seneku pekarangan gini, kelingkungan ini, ya ibadallah begitu pas. Tekan apa boy sepeda motor parkir coba parkir ban seromban mon parloh, dia kesedajan sing aku ingin pekarangan nih kak di tempat, saya kak di mesi tempat sepeda abdin gusteh. Muka ada sekarang ngagungin pekarangan kak di tempat muka sepeda abdi kak di eraksa sareng Allah subhanahu wa taala sang jauh dari kecono orang sudah dapat ya tak kira kuat mun bah bener kenceng ndak bener enten yakin bokon tapi cok pah ngitin nyawenyan dengun jeleng maleng grupa sapa kok tiage di gua merongko kiriku tenang gua taning mbak nyoba tapi mau nih ke parloh nih ke benden nih bani ke demun nabi nikah mon ponembiin buruh atau bawa mana buruh nih ke pas taya pagi maka becek manggil sampean berserahad ibadallah dia banyak kebulan Allah napa saya panggil lagi nah ihbisu al yubadi maka becek manggil pasar ahad ibadallah kebulan Allah begini aja ihbisu nahan sampean ke kapi fa inna lillahi karena seongkon lillahi ka ditayakan di Allah ibadan pon apa banyak kebula yujibu nasi bekal jawab pasar mereka ibad hudakah ahad ni pakuna jawab pasar sandi pekarangan sandi kenengan kenikah si aja ge si arabat pekarang kenikah tanah kenikah wa idza adalla syai'an ban lamun tersesat basarahat syai'an dak kesetong tabah posang basarahat syai'an dak kesetong wa arada banakar basarahat aunan dak kepertolongan falyakul maka becek manggil ahad ya ibadallahi kebulan Allah awisuni nolong na sampean kakapi ni dak kaptinah awisu nolong sampean kekapini dekaptina kasa rijal Allah ibadallah rijal Allah awisuni itu kasa kan rijal Allah itu kan rijalul waib kasa malaikat gimana maksudnya kebule saya debuaki nabi ini ke kebule sebenarnya dengan seben kenengan seben tempat itu kuliban sampean mon posang tak usah kalau mungkin kun mencepat kan kalau bah tawassul ke andi kenengan nikah
Guli lambat ni cerita asli ni asli. Karena guli jalan di keyakinan begitu. Sepon-sepon kenangan ni mesti berderaton, mesti beda seneku, mesti beda siapa pengaruh secara wa. Guli sedua ka Sunan Ampel Sorbaja. Aku Sorbaja bahatan gula ingat je Sorbaja ni kepada astana walinya mana Raden Rahmatullah Sunan Ampel. Mereka ni ke gula ziarah ke Sunan Ampel ki rumah sokuli ni tawassul. Abtina aku li kak dito nyopre ilmu Allah. Anu Syekh jadi abtina nyon doa ki dekat ajunan epon Allah. Nah, malar muka betetia orang yang saya ilmu semanfaat barokah ben odi ning Sorbaja tak perlu repot. Doa ke pangeran petepa aki berkembang aki odi abtina Gusti kalaban barokan Sunan Ampel. Mereka ni ke udah pas seneng kenal ka mending ke astana Sunan Bungkul. Sunan Bungkul ni kayak ada jena kampus Sunan Ampel, badan nang Taman Bungkul asa tempat hiburan, taman ingat taman bunga, tempat yang pacaran. Tapi teh mula Taman Bungkul ni ke pinggir lorong, teh mula Taman Bungkul ni ke pada astana Sunan Bungkul kayak orang bakun pacaran ngitin ke tempat wisata. Padahal ngitin ber Sunan Bungkul. Ngaji saja. Mas kah Umines Sunan Ampel juga kumpul lauk Kupang ni kan lamboy kanang na madoli gru. Tapi ki kumpul lauk mereka ni kepada makam jena mereka ni ka orang bobo dah. Umi matuan Sunan Ampel mana bila matobi ni. Ternyata sekecil oleh 3 bulan ngekos dan mulai pada bangki ban Imam Murdi kan cit kenal lah sanang ya tengah di tenor pengajian. Tangki Imam Murdi Allah mayarham Profesor Doktor beliau kadisa. Pas pemulang beliau bekerja Pak asisten neng Pertamina perusahaan Pertamina ngaji kitab. Dipun bulan ni apa kali satu pertemuan bah bi Imam bi kadisa pa paringin 400 begitu nikah. Jadi kali sebulan berarti kurang lebih sekitar kali aki gini. Gi salah beasiswa gulu 1,5 juta pun bulan. Oh hawa aku. Mari gini wah pidati oleh setong semester nang Sunan Ampel bah. Pidati musrif nang pesantren mahasiswa Sunan Ampel oleh kamar segratis bro TV dan apa. Bro jeding nyaman tahu sama aja bulan. Ki gaji. Hawa aku boleh pun lain 200 gini nang pesantren mahasiswa 1,5 juta sebulan. Wah boleh gini kamangkan lah odi ikam apa ini kita usah kelek. Mending mulau dan gulu udah tamu. Ini kan tawassul. Tawassul sebiasa lakonin dan guli tawassulin. Mari kini kita tambahin tempat ikam guli nang berarti misalnya kung Ahmad di kung Mahmud. Sesemak dan gulu berarti kung jupan ju tangku. Ju tampa mul lah gerua. Mun mati kasar beni keng gula saya mati keng kecaan gula nikah amid dek goreng sandi bakarangan nikah 5 gula tenang dah ni ini kejaran kamu sengak kini kena selamat pertama nomor 2 ki abah ni kata kira repot ini kan jadi awisuni rawa riwayat udah kati satu broni Ibu Sri Mamatubun. Fabi hadal madkuri maka kak dito saya sebut fabi hadal hadis al madkur dalilun tining dalil dahirun sejelas nampak ala jawazi tawassuli atas kengeng tawassul bil auliya kalaban benya para wali wassalihin ban orang-orang saleh. Hai sukan dalam sekian akan bada alaihi salatu wassalam. Hai sukan dalam sekian bada alaihi salatu wassalam yaf'alu kak dito ngalakonin ya fa'alu ka ditu ngalakonin beserah Nabi dalika beserah Rasul dalika kadisa tawassul binafsi kalaban abati bin beliau Nabi tabar Rasul wa ya'mur bin makon beserah Rasul bi kalaban tawassul ashabahu da kebanyak sahabat Rasul. Jadi nikah semuanya dalil muling gela nikah. Contoh Nabi bayi tibi atau wasul tibi Nabi ka ditu. Nah, ben sahabat ben makon sahabat aku ya tawassul dengan Nabi ben sahabat-sahabat selain. Ini berarti kan tadi dalil bahwa oleh tawassul. Wa qala al-arifu billah al-habib Abdullah ibn al-Alawi al-Haddad sekarang Ratibul Haddad ya. Ben ada bu besar al-arifu besar orang searif billahi dak Allah orang seoning dak Allah kenal dak Allah al-habib Abdullah Raban Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Radiyah muka-muka rida Allah besar Allah anhu daka Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad
wa nafa'aban muka-muka paring manfaat pasir Allah nada kebetulan kau lebih ulumihi kalaban banyak-banyak ilmu na Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad amin istajib lana ki yang bawi tabuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad napa yang bawi pantas lizairi kan di orang si aziarah ida azar lamun aziarah pasir zair Aziyar ada ke kami kubur solihin ada ke banyak-banyak kubur orang soleh. Pun apa saya pantas? Ilah yang bawi ayat ma'inna indaha. Pun apa kutu tenang basira zair indaha sitina kuburna seorang orang soleh. Indaha sitina kubur solihin. Wa yastaksiroban ma banyak basira az-zair kubu minal istighfar mabanyak minal istighfar dirinya on sepora atau berdiri istighfar wa du'a iban addu'a lahum dak ke mereka wa du'a ila ban addu'a lahum kangkui mereka as-solihin itu pun Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mun beda orang nikah kunjung atau bentar ke astanah orang-orang soleh orang-orang bagus ulama-ulama kiai-kiai maka tak usah segeli senang tenang nitiin bebanyak maca istighfar doa kibas mereka doa ke ahli kubur wattarahum ibn billas alaihim atas mereka salihin wa yaqra'aban kutumaus pasara orang pasara zair mada keparang tayassar saya sekuni pun apa minal qur'ani dari Al-Qur'an tak usahnya banyak ngaji pokon ngaji wa yuhdiban kotu ngadiaki basara zair sawabahu daka kanjara nama tayassara minal Qur'an ilaihim kangkui mereka ilaihim daka mereka salihin fal yuksir maka beceh mabanya basara zair minad du'a dari doa indah sittina kubur salihin. Nah begitu tenang pokoknya baca Quran ngaji istighfar dak Allah kenjaran hadiah kidakah ahli kubur kenikah mari macam ngaji istighfar atau tahlil misalnya kenjaran susaki gini kepah banyak doa dak Allah dengan tin kubur kenikah fa inna minhum man yakunu doa fa inna minhum karena seongkun minhum kaditu setengah dari mereka as-solihin man basira orang isi minnah fa inna minhum maka kan karena seongkun minhum kaditu setengah dari mereka khabar inna muqaddam man bazara orang ismu inna muakhir yakunu kaditu bad addu'a uba kapon apa du'anna inda qabrihi settina qaburna man mustajaban man kadit man bazara orang yakunu sebada du'a pun apa doa inda qabrihi settina qaburna man mustajaban kadinto mustajab atau bae terima karena beda gitu esetin kubur orang-orang soleh nikah gampang mustajab. Nah me pola kini nikah ngesten nikah secepat diterima wa qajur di bebanongku coba dalika atau be praktek kaki dalika pun apakah disaik sarud doa hatta anna ahla bauda sanggana banyak doa indaha fa inna man yakunu du'a'u inda qabrihi mustajaban hatta anna ahla Baghdad sehingga nasongko na penduduk Baghdad ng Irak makin yusammuna qabr Sayyid al-Imam Musa yusammuna parang nyama mereka ahla Baghdad penduduk Baghdad qabr Sayyid al-Imam Musa ada ke kubur Sayyid Imam Musa Al-Kadhim tokoh si aneh kan Musa Al-Kadhim nih kan tapi ng Irak nih kan Baghdad Ibnil Imam Ja'far As-Sadiq potran Imam Ja'far As-Sadiq Imam Ja'far As-Sadiq potran Nabi Tagleroh potrana Ali bin Ali Zainal Abidin Ali bin Zainal Abidin Zainal Abidin Ali potrana bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Husain potrana Ali bin Abi Thalib kemudian kalau imam yang keempat apa kelima Musa Al-Kadhim karena ada Syiah Isna Asyariyah Syiah Asyariyah ini ke Syiah saya imam 10 orang nah berarti Syiah saya 12 orang imam sampai diantaranya Musa Al-Kadhim
Sebutnya napa kuburna Imam Musa Al-Kadhim nikah di penduduk Baghdad sebut at-tiryaqul mujarrabah daka tiryak al-mujarrab tegas artena nika tiryak mujarrab nika obat si mujarab ail istijabati da'wat tegas kakui sambatna banyak-banyak doa wang kisyafil muhimmati ban tasengkapo banyak perkara-perkara nyusahin ya perkara-perkara sepenting perkara-perkara yang pokok wang kisyafil muhimmati ban tersengkapa perkara-perkara nyusahin semua berat. Jadi kupurna Musa Al-Kadhim ini kan yang Baghdad bi penduduk Baghdad negeri Baghdad kecak tiryakul mujarrab dengan tarim kasa kan kocak tarim bah penduduk kupur kasa ya ahla tarim beda nih padahal beda seodi masyarakat sekitar makuburan yang tarim Yaman kasa tapi tarim kasa terkenal sampai beda orang sampai dosen tarim ni kan ngocak ke mahasiswa ni alah kop nabi tak kalau nang Yaman ceretan nang video mun ban jangan ni masalah jong pokon ngocak ya tarim pai macam ya tarim pai masalah ni mari karena tarim ni kan beda kuburan para imam dan para wali Allah ya tarim sampai bernyanyian ya tarim masa ayya ahla tarim secara ilmu balawah dikrul duruf dikrul mahal wa iradatud duruf nyebut tempat apa saya maksud esena nah itu sebutnya majas mursal nah wa kadzalika qabru ma'rufil kurhi ban ka ditu sekak ditu ban ka ditu akati ka disa qabrul Kadhim qabrul Sayyid Musa Al-Kadhim qabru ma'rufin al-kurhi ka ditu tining khabar mutada makhar qabru ma'rufil kurhi tining qabrun ma'ruf al-kurhi beda saya macah al-karhi ulama sufi juga yusamma bidzalika saya paringinya bidzalika kelaban ka disa kuburan yusamma saya paringnya menapa qabru ma'ruf al-kurhi bidzalika kelaban tiryakul mujarrab obat si mujarrab maksudnya ki mun teu beuna ke haki ni ka potran ke Sa'duddin mana bi agler berpaju dia kan kuliah di Yaman kadang ada orang gile itu kan nengi tarim ni astan-astan yang beri saya bangun beri congkop kadang orang gile pemasuk belum congkop keluar beres kini kah dari saking pada asta tarim makam tarim kupurna tarim ini kepada astana imam basere jaipon ki syekh basere dah ni nengi tarim ni beri orang gile kini atap kini pemasuk aki ka congkop kasa keluar beres tahu saja baca dari saking hebat. Nah, termasuk kuburna ma'ruf al-karhi juga sami kocak tiryakul mujarrab obat semujarab. Wa halitini enggak disa kubru ma'ruf al-karhi bi Baghdad aidan kan itu bedenenge Baghdad aidan halipole. Wa kasiron ban banyak mali ahli Jawa ban banyak kan di penduduk Jawa minal muslimin dari banyak orang Islam alladzina yakunu du'auhum sebab apa doa-doana mereka alladzin inda qabri ba'dil awliya esetin kupurna sebagian banyak para wali alladzi dufina kupuraki pun apa alladzi inda qabri ba'dil awliya esetin kupurna sebagian banyak para wali alladzi dufina kupuraki besar alladzi bijawa mustajaban ka ditu mustajab ya yakunu du'a mustajaban inda qabri ba'dil awliya termasuk juga di daerah Jawa pun salima sumbernya kuburan saya ini mendoakan orang Islam ngetiin genika mustajab kenapa karena waliullah juga lamba sebelum Gusdur nikah bedan ngi Jombang tak apa teh banyak kati mangken orang ngaziarah bahkan maling di benyan santri wastana Syekh Hasim Asy'ari tapi ke Gus Dur saya luar biasa yang mana tanya ki pada orang saya wawancara ni mak bisa libelim mana ziarah ka wastana para wali ni beda hasil berarti itu anda ni ketep napa situ ti hajat ni kempang teka beni pah ngocak wah sunan nampel beni petak kebi sunan nampel beni dah ni ke beni wa mun dara bun tro ngandung mi tro cepat andi anak antar ka astan Sunan Ampel
bi Allah cepat dapat kebiasaan mangkasta sunan ampel mun ampel di kelebung lu antar kastan ku Mahmud yang panas bi Allah cepat terkait nah benih pas mau antar kastana ku Ahmad yang panas ku Mahmud yang panas tak ke bana disaban eko barekan disa aku Mahmud sakatona beri toleh ku musyrik tapi coba tawassul ku Mahmud antar kastana bi Allah pakun yang cepat dapat pekan banyak pun kata ibunan kasan lah ini kan tepat nih cara nggak ini cara saat teh karena debu ini kebiasaan jadi masalah nah jadi nang jawab banyak makam para wali juga jadi sebab mustajab doa-doaan orang saya doa nang sitin makam kanika Allah maka tining Allah ala kulli syai'in atas saban-saban setong-setong qadirun iki kaditut dat maha kuasa wa fi hadzal qadri kifayah ban kadito dalam kadito kadar utawa ukuran utawa ki kedudukan kifayatun tining kecukupan wabillahi taufiq wal hidayah ban wabillahi ban kadito kalaban Allah taufiq tining taufiq wal hidayah tu ban betul Allahumma bijahi nabiyina Muhammadin Allahumma ya Allah bijahi nabiyina kalaban pangkat bijahi nabi kalaban pangkat nabi ajunan Muhammadin roban Muhammad sallallahu alaihi wasallam urzuk muka-muka paring rizki ajunan nada kaptina setaja ahlana ban keluarga abdina urzuk muka-muka paring rizki ajunan nada ka abdina setaja ahlana ban keluarga abdina wa uladana ban banyak-banyak na foto abdina al barakata apa ring rizki apa al barakata da keberkatan fil rizki dalam rizki muntabun Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi nikah nafsir ketika nafsirin tentang barokah itu law aman ahlul qura wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama kasan tafsir Mutawalli Asy-Sya'rawi sekojak barokah nikah berarti jundun min junudillah anzalaha ala may yasha min ibadihi jadi barokah ni termasuk tentara Allah saya waib saya tak nampak tapi turun lagi bi Allah dak kebule saya kesukanin bi Allah fa in anzala alal mali aksarot mun barokah ni ke turun bi Allah dak ke artah maka jen banyak arta yang tak tuduh cepet ada wa in anzalahu alal waladi aslahathu mun umpamana barokah ni bi Allah betoron dek kena potong maka nak potong ni bagus bi Allah. Nah ini keberkatnya man. Dawuh Imam wa in anzalat alal umri ammarathu mun barokah ni ke betoron bi Allah dek ka umur setong orang maka umur orang ni ke bejan berkat. Isen banyak kebagusan untuk bejan nambah lancar. Ini kebarokah. Jadi malah mau kena foto-fotoan kau lah, ya Allah, paling rezeki saya berkat, fir rezeki yang dalam rezeki wal umur ban umur, wal afiat ban kesehatan, wahayatan thayyibatan ban qadian thayyibatan sifakus wa sa'adat ban kecembaran, wa syahadat ban pangkat syahid, wa syahadat ban pangkat syuhada kesyahidan, wa husnal khatimati ban bagusah pongkasan wa husnal khatimati ban bagus pongkasan utawa penotop Allahumma ya Allah amin istajib lana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallaban muka-muka paring rahmat Allah sallallahu ala sayyidina atas tuan beten gaula Muhammadin rabbana nabi Muhammad wa ala ali ban atas keluarga Muhammad wa sahbihi ban atas sahabat Muhammad wa sallama ban muka-muka paring keselamatan besar Allah kullama dzakara sapan-sapan enga atau menyebut hudaka Sayyidina Muhammad adzakiruna basira orang-orang saya nyebut orang-orang saya enga wa falaban lopaan dikrihi dari nyebut Sayyidina Muhammad dari enga ka Sayyidina Muhammad alwafiluna basira orang-orang saya lalai saya lupa walhamdu bantining sedajana pujian lillahi kaditoy kagung Allah rabbil alamin rabbana pangeran sedajana alam susun ila ruhil marhum syekhuna al-alama Kiai Haji Ali Maksum ban sedajan guru-guru abdina ban sedajan guru-guru saya ngaji kesempatan makin kadito melan buka sareng Allah sepora setuju susana mane terima setuju amal kalaku amal bagus nemban beteti ahli surga Allah beteng kita jadi junipun Allah ban barakana pakili deka barakana ilmunah ban rahasiana
karomanah bekili dek kebetulan kau setajah dan setajah na jamaah sing ngaji ka di tempat ala hadinu ala niyatin sholihatin al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ben khususnya pondok kepengarang kitab Hujjatul Ahli Sunnah wal Jamaah Syekh Ali Maksum Al-Jogjawi bijawal Ustaz Indonesia malar mukah kalaban barokana kitab kadit dan kaula sareng banar ustaz keng barokana beliau keng kemanfaatan beliau ban ilmu saya kaula sia cibitan kaula dalam kitab kadit itu ilmu semanfaat saya barokah saya apa kebagusan dekatan kaula tetangkah dan masyarakat sedajan khususnya pun agama Islam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma arzuqna ilman nafi'an mubarakan wasi'an halan thayyiban mubarakan fih. Allahumma arzuqna ilman nafi'an mubarakan wasi'an halan thayyiban mubarakan fih. Allahumma fahimna ilman nahwi Allahumma fahimna ulum syari'ati wa tariqati wal haqiqati wastamilna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u qalbin la yasha'u 'amalin la yufa'u wa du'ain la yasma'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u qalbin la yasha'u 'amalin la yufa'u wa du'ain la yasma'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u qalbin la yasha'u 'amalin la yufa'u wa du'ain la yasma'. Allahumma ja'alna wa azwajana wa auladana wa dhurriyyatina wa ahla baitina wa talamidana min ahli al-ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma ja'alna wa azwajana wa auladana wa dhurriyyatina wa ahla baitina wa talamidana min ahli al-ilmi wal khair ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وأهل بيتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير بجودك يا الله وكرمك يا الله بفضلك يا الله وبشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة أوليائك وعلمائك وبالخصوص بجاه وببركة شيخ علي معصوم الجوجاوي سنجد وجدنا وببركة مشايخنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. السلام عليكم.